Buenas tardes para todo el público, todas las personas que van a ver y escuchar este video. Hoy, 27 de febrero del 2021, José Espinosa, su oficial en uso de buen retiro, más de 20 años en la institución, 5 años de hace que me retiré. Señor ingeniero Rodolfo Hernández, hoy lo invito a que con la responsabilidad con que yo estoy haciendo este video, usted asuma una invitación y un reto. Lo invito a que hagamos un debate público, un debate por medios, donde usted, señor, argumente todo lo que ha venido diciendo para ganar adeptos de manera populista, para de manera irresponsable mostrar una cara de lo que no somos. Somos un grupo poblacional, señor, si usted quería saber. Somos un grupo que muchas veces calla, porque a pesar que venimos de la guerra, sabemos callar y sabemos ser gente. Venimos de muchos orígenes: campesino, comerciantes, mujeres cabeza de familia, hombres trabajadores. Hoy lo invito a que, así como es de irresponsable estar ganando populismo de ciertos sectores, se enfrente con respeto, con dignidad, si es que tenemos esa dignidad, para enfrentar y para afrontar con responsabilidad lo que decimos y lanzamos abiertamente a las redes. Lo invito, señor, a un debate público. Mi número de celular, si me quiere contactar, es 315-771-2848. Y que con todo eso que usted anuncia con despilfarro y con irresponsabilidad, lleve la documentación para argumentar, lleve la evidencia para argumentar. Porque así como usted habla, lo único que hace es desprestigiar un gremio y un grupo poblacional y sus familias. Entonces, señor Rodolfo, espero su respuesta. Espero su respuesta y espero que tenga la suficiente responsabilidad y gallardía de aceptarla. Y aquí no es de andarse escudando porque el daño ya está hecho. Es de argumentar y demostrar de que usted es un mentiroso populista como muchos otros. Gracias y buena tarde.